107.3 FM. Just for you. MEC wa kale wa muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Gauteng vha ḓo ṋetshedza vhuṱanzi. Masipala wa Johannesburg u khou lavhelelwa u khetha ṋeḓorobo muswa. Vhahumbulelwa vhararu kha mulandu wa bulayo ḽa Senzo Meyiwa vha ḓo ḓivhonadza phanḓa ha khothe. Dokotela Nandipha Magudumana na vhaṅwe vhahumbulelwa ngae vhavhili vha ḓo ita khumbelo ya beiḽi. Mafhungo nga vhuḓalo zwenezwino nga awara ya ṱahe. To Makaro FM. Makaro FM 107.3. Just for you. Ndo livhuwa vhukuma zwo luga muthetshelesi wa Makhado FM ndi matsheloni na tshifhinga ndi awara ya ṱahe hu tevhela mafhungo one vha a vhalelwa nga Pfano Mufamaḓi. Dokotela Nandipha Magudumana na vhaṅwe vhahumbulelwa ngae vhavhili vha khou lavhelelwa u ita khumbelo ya beiḽi ṋamusi fhaḽa khothe ya madzhisiṱiraṱa wa Bloemfontein vunḓuni ḽa Free State. Milandu ine vha khou hweswa yone i kwama mulandu wa bulayo, u thusa mufariwa u shavha tshiṱokisini na mulandu wa u thithisa vhulamukanyi. Vhaṅwe vhahumbulelwa vhavhili ndi Vho Sinoe Matswara, mushumi wa kale wa khamphani ya G4S na Tebogo Lipholo, mushumi wa khonṱhiraka i no ṱola dzikhamera dzhele ya Mangaung. Tshifhingani tsho fhiraho, khothe yo fhirisela phanḓa khumbelo ya beiḽi. Zwi tshee zwo ralo, khotsi a Nandipha Magudumana vha nnḓa nga beiḽi ya, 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 ya rannda dza zwigidi zwa fumi nga mbuno ya uri mutakalo wavho a si wavhuḓi. MEC wa kale wa muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Gauteng Vho Qedani Mhlanga vha ḓo bvela phanḓa na u ṋetshedza vhuṱanzi malugana na mpfu dza vhalwadze vha muhumbulo vha ḓana fu ina ina. Ṱhoḓisiso malugana na mulandu uyu dzi zwanḓani zwa khothe khulwane Pretoria. Vho.